The pride we take in our brand, the work we put in to constantly change the landscape and elevate real estate in the Gambia, it's compared to none. From inception, our goal was to add value to the beautiful Gambian landscape. That's why we are proud innovators of community estates. Kololi Sands is an exceptional piece of work, tailored for ultimate convenience and luxury, to bring you an element of finesse that is rare but unique in its own. This is also our pride and joy, and we welcome you to the exquisite beauty right here in Kololi and right here on the waterfront. Kololi Sands, feel the ocean breeze at your doorstep. Ramadan. Ash-shahru. Ramadan. The month of peace is here, and I wish you well. Promotion, promotion, promotion. Send or receive your items through French Touch and get one of the following items: rice, sugar, onion, oil, and many important items that one can need in the month of Ramadan. M baadiŋolu, French Touch, wolu le ɲiŋ promotion kuu diimaa naata le naŋ. I ko ɲiŋ karo horomariŋo miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko sunkaroo. French Touch ko bakaasoo ka a kii itelu yaa, anduŋ fanaŋ ka i la bakaasoo taa itelu yaa. French Touch ko i maarii i si feŋ soto noo jee le, muŋ bo ko maanoo, tuloo, jaboo, aniŋ feŋ koteŋ koteŋolu miŋ ye a loŋ ko sunkaroo kono moolu ka suula i la. French Touch, komi ali bee ye a loŋ ɲaameŋ, itelu ka container le kii, ka moolu la jooraŋolu bondi i ye tubaabuduu ka a samba i ye Gambia bankoo kaŋ. Niŋ i be Gambia bankoo kaŋ fanaŋ, i si feŋ soto noo jee le, feŋ kendoolu miŋ ye a loŋ ko na buŋ kono jooraŋolu aniŋ feŋ koteŋ koteŋolu miŋ ye a loŋ ko na hadamadiŋyaa kono n te taa noo n maŋ suula wo feŋolu la. French Touch, niŋ ali taata itelu la mangasaŋo to, ali be wo feŋolu soto la jee le. French Touch, i ko niŋ i ye i la bakaasoo kii, warantu i taata i la bakaasoo taa jee, warantu i taata bakaasoo saŋ jee, i be feŋ dii la i la miŋ ye a loŋ ko a be i maarii kontaanindi la kendeke, kendeke, kendeke. Tuloo be wo kono, jaboo be wo kono, maanoo be a kono, tamareelu bi jee, aniŋ feŋ koteŋ koteŋ miŋ ye a loŋ ko n ka suula i la na duniyaa baluwo kono, soko sunkaroo kono. French Touch, ali kacaa ɲooyaa, atelu miŋ ye a loŋ ko ali be Gambia bankoo kaŋ, ali kacaa ɲooyaa +220 3152 384. Warantu i la headquarters miŋ ye a loŋ ko i la bumbaa miŋ ye a loŋ ko a be France bankoo kaŋ, +33 6594 33820. French Touch, itelu le naata puru ka baluwo sooneyandi Gambia diŋolu bee. Ramadan. Ash-shahru. Ramadan. The month of peace is here, and I wish you well. Marhaban ya Ramadan. Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. M baadiŋolu, m be ali bee kontoŋ na, m be ali bee jiyaa la, m be ali bee bisimila la koteke Active TV puru ka naa kibaaroo bondi naŋ koteke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambia bankoo kaŋ. Afro Manding stars, Afro Manding sensationals. Oh Boy and Gambian Child thank the Gambia police for providing them support in making their Ajindi music video shooting a very, very successful one. M baadiŋolu, Oh Boy niŋ Gambian Child ye Gambia policeolu tentu, i ye i jayi, i ye maakoyiroo muŋ ke i la puru i la Ajindi music video miŋ ye a loŋ ko i ye a record Gambia bankoo kaŋ, Serekunda. Oh Boy niŋ Gambian Child ye policeolu tentu, i ye i jayi. This is what Oh Boy wrote on his official Facebook account. Thank you, Gambia Police Force, for the escort at Serekunda Market for a successful video shooting of Ajindi. Thank you, Gambia. We love you, Gambia. 9th April, live at Q City. Noto Jutu Naya. M baadiŋolu, Oh Boy, a ye ɲiŋ ne safee a la official Facebook account to. A ko Gambia Police Force, i be i tentu la, i be i jayi la. I ye maakoyiroo muŋ ke i la Serekunda marché to puru ka a je ko i la Ajindi music video ɲiŋ, a sita kayiroo kono. A ko Gambia Police ye a baraka, a ko Gambia ye a baraka. A ko i ye Gambia kanu le. A ko 9 April, Q City kono, luwo be loo la jee, luwo miŋ ye a loŋ ko a munuta sumaya la, a ko Noto Jutu Naya, wo le mu moo bee ye a fo Jutu Naya ye. Hani a maŋ sila soto, a maŋ kuŋ na society kono. Moolu bee, loole bee ma, i la moolu sewondi. Duniyaa be tentinne, moo fasoŋ siyaa. miiroo te noo dulaa. A be sambaɲaa le bee la wo, bo boyi, ɲiŋ mu yaamaroo ti. Wo le mu tooɲaa ti, bankoo Jaliba ye a bee le fo, niŋ moolu bee fee, loo le be i ma, i la moolu fee ye seewandi. M baadiŋolu, Oh Boy aniŋ Gambian Child, ɲiŋ ne mu denkiloo ti, i ye muŋ bondi nuŋ i niŋ Jaliba Kuyateh, i ka a fo muŋ ye ko Yaamaroo. Yaamaroo keta denkiloo ɲiŋ kono, anduŋ Oh Boy ye a yitandi n na interview kono ko yaamaroo ɲiŋ mu yaamaroo le ti muŋ ye a loŋ ko a mutata le. Oh Boy ko, poliisoolu fintita ka i maakoyi, ka i escort aniŋ fanaŋ ka crowd ɲiŋ control, puru i la a jindi video shooting ɲiŋ, puru a si taa noo kayiroo kono ɲaameŋ. Oh Boy ye a yitandi ne ko poliisoolu i futa ɲaa ɲiŋ dulaa to. Daliiloo keta wo le ti, ŋa kibaaroo bondi nuŋ kunuŋ, ka ɲininkaaroo ke, did the police arrest Oh Boy, wo le keta n na kunuŋ headline-o ti, ŋa video muŋ fintindi. Bari Oh Boy niŋ Gambian Child i felenti i ye ɲiŋ post i la Facebook page-o to, Facebook account-o to, Oh Boy la official Facebook account, ka a yitandi ko a be poliisoolu tentu la, a be i jayi la, i ye taa muŋ ke dulaa to ka escort dii i la, aniŋ fanaŋ ka crowd ɲiŋ control, puru i la video shooting ɲiŋ a si taa noo kayiroo kono ɲaameŋ. Ɲiŋ mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a kummaayaata, a very, very good thing, a very good move for the Gambia Police Force. This is a good thing, nation development, ndeysaan. Ɲiŋ fanaŋ daa bi jee le, kaatuŋ artistolu niŋ ŋa i empower, ŋa i control, ŋa i muta, anduŋ fanaŋ ŋa i la kuwolu taamandi komi a ɲanta ka taa ɲaameŋ, ka maximum security dii i la. Wo mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a kummaayaata kendeke, kaatuŋ artistolu ɲinnu, ali kana a juubee komi feŋ maŋ tara i bulu, but they are contributing massively to the nation development. Artistolu i fanalu i ka tax joo le, anduŋ fanaŋ i ka feŋolu muŋ saŋ Gambia bankoo kaŋ, i kodoolu katu Gambia bankoo le kaŋ. Woto ɲiŋ mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a kummaayaata poliisoolu niŋ artistolu ye i buloo duŋ ɲoo kono puru artistolu la kuwolu si sooneyaa noo ɲaameŋ. Kuu loŋ muŋ ye a loŋ ko is very, very important. Atelu muŋ ye a loŋ ko ali be video juubee kaŋ, ali si comment noo le, ali ye a fo n ye. Ali ye muŋ ne miira Gambia Police Force i la ɲiŋ simfaa ɲaa, i ye ɲiŋ simfaa ɲaa muŋ taa, ali ye a fo n ye, ali ye muŋ ne miira jee. Nte Active TV, ŋa a miira ko this is a very good move. A simfaa loŋ muŋ ye a loŋ ko a ɲaaboo warata kendeke, kendeke, kendeke. Woto poliisoolu, m be i kontoŋ na, anduŋ fanaŋ m be i jayi la, m be i tentu la, i ye maakoyiroo muŋ dii Oh Boy la aniŋ Gambian Child i la ɲiŋ dulaa to. Jutunna album launching, Loading, on the 9th of April 2021. M baadiŋolu, Jutunna album launching, ate loŋ talk of the town ti saayiŋ saayiŋ teŋ. Ali taa, ali ye kafu fondinkeelu ɲinnu ma, Oh Boy niŋ Gambian Child. Ali ye i faasaa kendeke, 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 kaatu ɲiŋ album launching, ndeysaan, a be ke la kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a sewo wara, anduŋ a te ke la problem ti. Atelu muŋ ye a loŋ ko Oh Boy niŋ Gambian Child kanuntewolu le mu ali ti, ali taa ɲiŋ album launching dulaa. Luwo be loo la jee, luwo muŋ ye a loŋ ko a monoo te sumayaa la. Ɲiŋ mu dindiŋolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be a kata kaŋ Gambian musicoo kono kendeke. Anduŋ i la denkiloolu bee ka ke karandiroolu le ti. Woto ali taa, ali ye faasaa. Ticketolu, they are available, ali ɲaa be ɲiŋ screen sotoo muŋ na teŋ, ɲiŋ loŋ ticket selling point Gambia bankoo kaŋ. Nombaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko ali si i kumandi noo, niŋ ali ye i kumandi, ali si ali la ticketolu soto noo le. Please call one of these numbers to get your ticket. Please be there at Q City to support the young brothers. M be duwaa la hani saayiŋ, a jutu na album launching na, m be duwaa la fo Alamaa a si daamuta kayiroo kono, a ye baŋ kayiroo kono. This is Active TV. No parking, i be ɲaami, i maŋ laa noo. No parking, i be ɲaami, i maŋ laa noo.